Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan mencatat kenaikan harga minyak lamak kemasan wan minyak lamak curah sangat signifikan dalam 2 minggu ini. Kenaikan harga minyak lamak disebabkan naiknya harga CPO di pasar internasional. Ekspor sawit di Kalimantan Selatan wan daerah lainnya di Indonesia pada umumnya jua mengalami kenaikan. Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan mencatat kenaikan haraga minyak lamak kemasan wan minyak lamak curah sangat signifikan dalam 2 minggu ini. Kepala Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan, Bir Hasani, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Selasa 30 November 2021, memadahkan kenaikan haraga minyak lamak disebabkan naiknya haraga CPO di pasar internasional. Ekspor sawit Kalimantan Selatan wan daerah lainnya di Indonesia pada umumnya mengalami kenaikan hingga beimbas pada terdongkraknya haraga minyak lamak dalam negeri. Menurut Bir Hasani, kenaikan haraga minyak lamak di Kalimantan Selatan masih di bawah rata-rata kenaikan nasional. Berdasarkan data per 10 November 2021, minyak lamak curah nang sebelumnya 14.500 rupiah saliternya, wayah ini menjadi 16.000 rupiah sampai 17.000 rupiah saliternya. Sedangkan minyak lamak kemasan sederhana nang sebelumnya 15.000 rupiah saliternya, naik menjadi 17.000 rupiah sampai 18.000 rupiah saliternya. Sedangkan minyak lamak dengan kemasan premium di kisaran haraga 18.500 rupiah saliternya sesuai dengan merek kemasannya. Walaupun belum melebihi haraga nasional, namun Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan beserta Bulog wan distributor, ujar Bir Hasani, akan menggelar pasar murah di kabupaten wan kota. Minyak goreng kenaikannya memang cukup drastis ya. Dan ini sudah berlangsung sekitar 1 bulan. Dan ini masalahnya secara nasional bahkan internasional. Kenapa? Karena bahan baku pembuatan minyak goreng itu dari CPO, ya, dari kelapa sawit, ya, minyak sawit. Dan harga dunia sekarang ini minyak sawit itu, CPO itu sangat tinggi. Dan patokan harga nasional itu adalah harga internasional, harga dunia. Sehingga terpicu untuk produk minyak goreng ini juga mengalami kenaikan. Ya. Kenaikannya lumayan drastis ya. Berapa, Pak? 3 sampai 5 ribu, tergantung merek. Ya, kalau yang merek kemasan premium ya, yang dulunya hanya di kisaran 14, 15 ribu, sekarang sudah 20, bahkan ya 21 kalau sampai di tingkat kabupaten kota. Kalau di Banjarmasin masih 19, 20 ya.